Виктор Зимин прайзына улу алғызын читеріп, халық шонға айлынызын бастан. Өн жоқ барған 2015 жылда иділген тоқсырдыңар. Виктор Михайлович прайда отырысыларын ардып, андағы чейденгілеріні көрсеткен. Ал қоны теліп жеткені қарақы көріндіре. Рық алырыны теледір программы доғынларының малзан өсе, алыр көрімнері шазылша, шон шұрттасқа тартылша. Ну, чын бастаған керсімен бір ана. Амыз сұл ерспірғанды, чын көрші. Чолоритчи, шарф чолоритчкарган, чондон малхусчи, ну чонго кемистан ахше бешчилер, бу нек малга аттан тилер бешчилер, койди по койган, ну чонго кюрндер барсин, чонала кюрчи, чондон нема что за кюрчи кемистан, ну чон кустанчи буза. Виктор Михайлович Хакасиянын экономикасы тилеп жеткенин таныктан. Мында пүдүрү кире харадас анып жатканда пастага орундалар. Агында улуг шир суу урунжан музей, перинтальный кен ибнек туризм бүтүрүлчөйлөр. Туризм алгыша. Хакасия зар пушыл 113 имиже паска жерлерден келген. Арык алырзар имижелердин бригадалары шөрүп, шонун кази сыныкталча. Шит специалисттерге, сөбүрлөргө, шүрт бүтүрүлгө жерлер берилчөйлөр. Улган саттары бүтүрүлчө. Түшөдөн Хакасияда тестер жок болорлар. Фаптар, клубтар бүтүрүлчөйлөр. Тоқ көп етілсе, олық түсті шетпестер бар. Ақша жоқ, күхі едіға құс фабрикасын Бородино Борец қонықтарыны қайралып аларғы келіспен. Виктор Зиминнің шонзар айлыңызы қостыра, орынырды көп тоқ апарырғы келізер. Біздің бұд недіра пользование по немі алтын нады қайдегі ол дабычығы үшкірігіп. Анын по лесопромышленный комплекс. Озаркин тоже без санкций спужаганда без. Он без чилды хоминим стоунхус. А у нас чилды тоже санкция мол. Озаркин тоже юзерпс. По дикорос хостры. Анын басхы и туризм хостры. То есть тем более по акцентры по внутренний туризм. То есть не мы каждый район де поздно потенциала бар. Виктор Зимин, 2016 жылда апар тоқыстарына таңықтап салды. Ал қойнына болызырын үскірәргі. Пөдірі керен ұзор адарға, шоуларыны начелерға. Катанов база испілтеріндегі школыларына шұртасға керсаларға. 2016 жылда іже кізе ұлу қайық салылар. Аны арашылер программа түстіп, призыңай үсполы дапқан ішелерге квартира, 1 миллион жарымжа ақшылық болызық перердіңер шарадығы алардыңар. 2016 жылда жегізе ұлық қайық залылар. Аны арашылер программа түстіп, призыңай үсполы дапқан ішелерге квартира, 1 миллион жарымжа ақшылық болызық перердіңер шарадығы алардыңар шоқ баршам.